Olavi Tanel Kask, üks noor mees, keda esimest korda nähes, oli temas midagi, mida ka väga tihti ei leia. Seal sees oli mingisugune noor sõdalane, natukene võib-olla viha täis, aga see viha oli suunatud võitlussporti ja võitmisesse, mitte sealt ringist või puurist välja poole. Olavi, milline on sinu lugu? Tervist, Monika, tere, Good Fight. Minu lugu, ütleme nii, et lapsepõlv oli päris raske, said taha kõvasti pättust, aga jah, sellepärast ma trenni läksingi ja trenn muutiski mind, et olla siis parem nii inimesena kui üldse ja sportlasena. Nii et mu sissejuhatus ja tunnetus ei olnudki vale? Tegelikult väga ei olnud, aga tolleks ajaks, kui ma juba tegime esimese intervjuu, siis ma olin juba natuke matšiga teinud, et siis ma juba olin siuke rahulikum ja toredam, et siis ma ei olnud siuke püha viha täis. Aga kas ei või olla nii, et need rasked kogemused, mida oled sina noorena läbi elanud, et need tegelikult sellel võitlushetkel ka sind aitavad ja need on küll rasked ja need on justkui karistus, aga neid saab ka kingitusena kasutada? Jaa, kindlasti, et kui oled juba elu näinud, siis sinna ringi minna pole mingi probleem, et ikka tahad ja proovile panna ennast siis teise mehe vastu või sportlase, jah. Kuidas sa tegid otsuse minna võitlussporditrenni? Mis sellele eelnes? Jah, oligi, kuna lihtsalt ise tundsin, et midagi on puudu, et midagi peab muutma, pean hakkama uuesti koolis käima, õppima, mingi trenni uuesti endale leidma, sest noorena ma olin tubli spordipoiss, kergejõustikud, jooksud, kõik võistlused käisin ära väga hästi, sain hakkama, mängisin jalgpalli 10 aastat, et tundsingi, et tegelikult sport on minus sees veel ja 2 head klassi, mida tegid MMA-d, ma ütlesin, okei, ma tahan umbes samalaadset teha, aga läksin tai-boksi. Miks tai-boks? Mulle ei meeldinud väga see maadlusosa lihtsalt, et ma ütlesin, et püsti. Mulle ka meeldib tai-boks rohkem. Aga MMA on väga vägev ja võib-olla kunagi peab MMA ka proovima. Sest tegelikult treener meil, Henri Riemann, ju üks Eesti parimad MMA treenerid. No tundub, et ta on ka üks Eesti parimaid treenereid inimesena, sellepärast, et see teie kogukond on siin ikkagi väga võimas ja see, kuidas te koos kõik ringi tulete, üksteist toetate, et seda on kaugelt näha, tahaks isegi teie sõber olla. Jaa, väga tore, väga võite olla vabalt, tulge punti, võtame kõik vastu. Millised on sinu unistused võitlusspordis? Tahaks ikkagi olla edukas profisportlane, tahaks karjääri teha, tahaks näidata meid noortematele, et näed, et on võimalik, et tule tee, lihtsalt käi kohal, jah, kohal käies nagu tuleb käia kohal iga trenn, et väga palju olen jätnud sünnipäevas ära kuskil mingi tiibimised ja olla trennis just, et kui sa trennis kohal võistled vabalt, kõik jõuavad ilusti. Olavi, aga mis on puudu? Mida sa näed, et täna võitlusspordi juures on puudu? No inimesed on ju ägedad, noored inimesed, nende elumuutused on võimsad, mida me siin kõrval näeme, aga mis puudu on? No ma arvan, et kui mõni laps võib-olla on liiga ära helitatud, siis võib-olla tal ei ole niisugust kirge ja tahtejõudu sees, et siis mingeid asju teha. Et ikkagi need tihtipeale, kellel on niisugune natuke raskem lapsepäev olnud, et siis need tihtipeale jõuavad kaugemale ka. Ma tunnen ise vähemalt niimoodi. Ütle mulle, kas sa oma sugulased, väiksemad õed ja vennad, nooremad sõbrad, tüdrukud ja poisid, tooksid sa nad kõik võitlussporditrenni? Vabalt muidugi. See kasvatab ja ta on üldse, ma arvan, üldse noorele inimesele siis kõige väärtuslikum trenn. Siin sa õpid kõige rohkem, kõik see distsipliin, oskad enda ego maha suruda, et ongi teed niisugust rasket tööd, siis tavaelus, ma arvan, saad kordades paremini asjadega hakkama. No ja sul ootab nüüd ees ettevalmistusperiood, me näeme sind Võklass 5, lähed taas puuri. Milline on Olavi ettevalmistusperiood? Jaa, praegu on natukene aega, eks ju, aga ikkagi 2 trenni päevas, esmaspäevast laupäeval, pühapäeval võtan ise endale ja kogu aeg teen trenni ilusti, olen kohal, kuulan, arutame asju, kõik samamoodi nagu kogu aeg, et lihtsalt valmistun ilusti, et oleks valmis 100%. Ja nüüd lõppu siia, annan sulle mikrofoni, ütle kaamerasse 3 põhjust, miks tulla klassile oktoobris? Ma ei tea, kas 3 põhjust tuleb, aga sõbrad, tulge kindlasti klassile, see on Unibet Arenal pole olnud ammu võitlusspordiüritust. Ma ei mäletagi, millal viimati oli ja The Clash on siin, et jääda, The Clash 5, näeme Unibet Arenal, let's go!